Hanjin hanjin hairakla wafamdudi busy jimbal wangma lalaktre adubu nungsa thirei sokhiba duna kamdauba yum janglaba matung nganba masagi kada busy bu asokpa yenghalli I thokle Dr. Babu khonjel hauna ipa pakhatna hairaklibani nganba angang do phajilli machin meladuna thuna yangna wahai makha taraktanaba tumin layo nupa maja ay nalangano haibaday imalakla di kamdongni busy taptharak pa matangduda nganba makhut lokthoi aduga tapna haire se hidak hapo nang nakhara haigadra busy makok nomi hidak upu puthokduna haphalli lasingna thokli pa ido hana tapna napthoi nganba wakhal amada mangi karigino mana pangdaba amagum hanna yenglamdriba khangjinnadaba asibu pap oibara una thaidok lambasina langjariba pap ki praichitna karina oigani lankhre maral leire matangduda mafamduda lepluba magi maralni busy hidak hapa loiraduna kirup nganbada yengduna lei hojik waida langanu haina akanba yathang pikiba ma illi ikoi jaribani koi jaribadugi mathakta tumin mangliba nganbagi matawna amukkasu henhankrabani chaki pau lakle nganba kona chage haiduna busy bu thadokre wakhalda thauna yamna phagalakpagum tawri amuk hanna mafamduda chatlukhisira phamlampadagi phuk haugatli adubu chaina phanglaba hakchangdo wakhalgi thaunana lakchaba ngamlamdre makok paiduna phamthai is kokside puba ngamdradana chaina khangbagi wahai kharado yamna thuna khonthok naina haidokhi matangduda mama ibemasu changlai kaidawri bungo chak charoi haiyene hidak upudo khutlai thuna lengyan phina thok khumjeli aduga paukhum pire kona jagi ima sakhi changsilaktuna saringai chahobana phatro inkhraga chajik jabadi na sa pharoine wangang baloidringi machagi khutta tairiba ido ururi mamit mana langkhattuna hochilai karino sidia kadaidagi ino nganba thintaradi phararoi khangladuna haugatlaga mamabu kadagi tapna inthorai thongjin phawba wasu hairi karisu nate ima nahi khara takhibagini ai ngahakta pothage kokshi yamna chikle chak to semlukino haibiu agya jatida mama ibema wa makha taba nangde thongdo lonsinduna puna thajinkre pakhat chawbi sakhini adumakna machana wa lwatpani hobe chak jariba busy manakta changsillaktuna wa hangi busy nganbana haidokanu haina chetna sinaribado ningsingladuna khomi makok chi e hai aingodadi atai khangjade loisinkhre adum matangduda angangda hanglaga wa thoktaw natri khanbagira haidokandaba machagi mawungda maithiba masana yajare khankrabara sakhi tumin leikre
Luk hauriba aigya jatida chaphuda machagi chak saruk sena thamhali. Lukhoigi imung thabak macha khaina khaidoktuna thammi. Ayuk numidangi luk haubadi bamon nektuna tongana hauhali. Ingkholgi hailay yengsinnaba malishu thammi. Mama ibema sakhigi kupnomda mateng oinaba nupi macha amasu leiri. Adubu leiriba imungdugi mi ayamba sananganbaga kaya onsinade. Mama ibema sakhida ikoi koi jadrabasu nganbadadi ka hena toro khondanaradi naptak loine. Masimakna numitto adum chara henkre. Kauba ngangba ikoi koi baduna. Numittugi thaudo pakna kaugi ngamde nganba mara leirapoi taningkre. Hairaklaboi hekta ningi kanbiyo haiba wahaido khonjeldo kaungamdri. Hapta ama ani sigi manungda asokpasu phagalakle. Ka henna sokhiba oidabana magi maraibak phabani haisingna mamadagi mapabungdagi lottuna thammi. Bize school kaba hawi nungthildana nganbaga hek loinai. Nganbagi kada changlaktuna koilang hekta langi. Hojikti yumduda khwaidagi nganbaga naknaribase bizena oirare. Krishna janma maya naksilakpagi thabak yamna chinnai. Purit phaizom sengna sudokladuna semsai. Kanglaba phisingdo sakhi mathang mathang thuplaga manai nubida konna konyai namhalli. Ilang langba maraktuda thaudok achauba ama thoklari. Makha sangoida mi manga tara tillari. Lukhoi chawkri amada makhong karan lonaduna tumin phamli. Aduga ngangnariba singdo tai. Aigya aikhoi nahan makhai khangjarudre. Ngangbom janusi macha warakpa ngamdabi ole. Jata rabi macha ningol sibu namdana ichada thajage khalli. Pukchelbu onthok piklamli. Mirak tiliba aikhoi gisu khara khanpham thokpani. Ngangbiriba wafamdabu karino tada. Aigi ichagi kari maralno. Thabiriba wahai khondado minungsi yaumandi. Tungmang yengbiraga takbiyu. Aikhoisu chak chariba lengba otpa ngamliba miyoibani. Badanam amuk pisinbiri kholai khonda ludaba tahallaga. Masi pumba karidagi thoklakpano nachanupi warao kanaroini kumu kankhatlaga afaba oidauba natte. Ai ahenba haijaroi aigi icha lande. Kumugi wafamduda sauningba henjillaktuna nupado phingalai. Ijat yaudaba nupidi imau oiba ngamloi khanglabra. Aina yadre haidi yadre. Amatta yauba ichado hanjin lang thakpa leplo. Kumu ngasai makhai makok non thaduna leirambani. Adubu mamai tapna haigalai. Akhaba mityeng hainadaba mawo karisu utte. Adubu sakpham adudi lakjaba yaroi haibagi mami tari. Lukhoi sana ungkhatnariba maikai anido themjilladuna wayelai. Bimol nang shulep khongha phingat kan wari si irenjina liyo ai bhapta phatri. Bimol saugat lambadu taptharaga nonjaduna hairai. Sumdawani aigya aigi ichaga kumugi macha ningol siga mayum makai lepnaba mangol kanar thaban aphaba yenglaga luhongba su lepcharuri. Aduga ikui kuidana nupi machado nupa amada chen chungba taurene. Ahing yarek lure. Phibam sida ai karamna nupi machado imau oina laushiluni. Wafam se aigana khara wayelbi. Ai luhongba si pangthokpa ngamjaroi. Toklage singna haijari. Lukhoi sana kumuda onsilai. Magi oiba wa amuk tasi haibagi mawong. Kumu bhap taraduna ingna tapna hairai. Aiga ibungo ningol pokpi aidi
Mityeng khuding papki kumda puthadunata leiri. Aigi ichado phabibani. Masana yabasu natti. Lukhrabi aina pangal phudoktuna icha kanluba lawshiluba sungamkhidre. Masida lalibasi kanano. Iralda pangsida sibibati ai nungaijade. Lanba chumba gwaphamduda puthokpagi mathau tade. Nachaningol phajinba ngamdaba nangidi narali. Luhongba toklasi hairaba matung phauba ichabu hanjin hanjin kaubadi kariginu. Usittabani aibu usittaba. Barton chatpa haudoraba matamda luhongba toklasi hairakba. Aishu ichagi maraibak ni khanna. Hangatna wahai haikidabani tada. Tadagi angangna aigida lakpadi tadagi daitani aigi natti. Tadana thingpham thoi. Thingba ngamdraga migi machada tainabadi pangdaba michen mali. Bimol saungna ngangladuna hairai. Sya, aibu pangdaba michen nangmakna yokpa nacha oibagi maram chatludabani. Nupa naha yaw yomhanba ngambi lukrabina yokpabu karidi phadawri lamja sara. Wahaido haiba loi phatringai. Kumu Bimolda yengi mamit anido ingang-ngangi. Khanglabra wangang aduk ludaba. Lukhoi phuk haugatlakduna kumuda khodombi thilli. Hey, karigino ai ama leina nangna nathak halda khut tharibadi. Ai ama ichaw chawna phamlibasi usittabra. Kumu mapi ira cheladuna lukhoida yenglai. Ayya, ai khangba ngamdre. Moi mama macha se aiga panaba ngamdre. Amukta sengna wayelbi. Amatta yaujaba ichadusu jat tarabido nattana luhongloi haire. Masida natte. Laikai na ha pumba sumduna thamlibani. Mama mapa pumnama macha warakpa ngamdaba tahanbiri. Kumu ibema nachado phajinduna thamlo mapan thokhalanu. Marai bakta asum oiro tamlamlabini. Kalang lairabini. Kanana lawshinbini. Pukchel chawba kana ama magidamak lakpa oishan. Adubu migi makadadi yeluran. Kumu khonjel nikli. Wahaising aduda pentraduna wakalay. Niyay tawbiyu haina changjarakbani. Wahaising do aran babuk kangkat pikre agyana. Aigi ichana karilan krabaki. Mase, aikhoi samas asigi chatnaloni. Mirakta hingi hairabadi chatnalon ngakbatay. Nachaningolgi dos gun puthokduna makha tana nainabagi mathau tade. Khut tharubagi bimolda khoiramduna lale hayo ibema. Kumu lukhoi sanada munna ying pendabana pik thangatkre. Magi kana leitraboi ninglay. Lakminnariba lairiba pumbasu onsenduna tumpak yengduna lairi. Masigidamakla mafam asida laklibase. Bimolda warubadagi lukhoi sanada warubana saruk chama hengalay. Lale hayungangbam chano nangakan gano. Lalibasi kanano ayya. Wail chumna yenbiyo. Aran bakang katbigano. Lukhoi mamit anido lauthokduna yenglay. Ngasi phawbada mana ngangba wa indaba kanasu laikidri. Hanggat na magi wayelda khodom bithinba kanagi masinno. Maming khakta tabada kinariba lukhoini. Adubu ngasidi ngangbam chanu asina lakchaba wahi ama ani tharakli. Lukhoi saugalai. Aigi wayel bicharda karina tik laidana aduk hedo heranaribano. Pikna manam chawrabi nachaningol phajilo. Mamangda thokriba ghatna aduna kalang lairabini. Kanana macha mamau oiningane madu nangna khangpham thokpani. Aibu wa makha tahangano. Nathak ahalda khut tharubagini aina lale haijau haibadi. Kumu mamit anida pina tarang langkhalakli. Ngaihak maya cheksinduna yenglaga lay. Lale hayungangbam chanu hujik phawba kaidawri. Kumu
Mamit anido tapna uisilli. Pirang mariksingdo khazai thakta maning tamlay. Masi oirabra. Pap chenbi ningol pokbi haibado. Makut ani lonaraduna khonjel tanik tapna hairai. Ay lankre. Tadada khut tharba. Ay lankre. Bimol nokfet tawi wa makha tarakte. Lukhoi na makha tana wayel kadra khanbani. Adubu loishinkre. Pumnamak tensinkre. Dos pumba makuk thakta thangat piraduna kumu thadorakle. Thongal thoglakpada nupa macha bizena pocket watch ama puduna koi chat libado haifet ui. Nakaldagi nupi leisabi amana phi akangba laushilubagi pulap lengda yana launari. Pairibado karino angang? Karisu natte ipot ni. Dr. Babugi gari dura lamhen ganu migi mapot pai ganu takthok loranang. Take takchau karisu tawroi dabado. Nanam tat khay ima sizabu yaihan badi yabra. Ima sizasu machanupa na them labadi karisu tawroi. Nachin ado thajinge leiramudana. Angangdo pigna chenki. Leisabi machaduna tafing tanaki. Gumu wahay singdo tana machinda soli. Machanupa na them labadi karisu tawroi. Mamita chotliba mapidi taithoklaga tung handuna amuktang lukhoygi sangai achawbado yenglami. Yengna noklay minok ama. Artha thoktraba minok ama.